Sefar céad fáilt an so go dtí trithid ann ó ghearna gúnta an chlár don chéad bhautan don amont fé fithe go bhílagus a fithe cethir agus na slút a bailú isteach teach nóna don caibhlant idir an áitiúil an chlár agus limnach se tá ag súl go mór leis an caibhlant agus de se going súl chahabhar na fórna a bheith go dul chun parc an so teanón agus tas nóid leis an bhór an áitiúil an chlár. Turns fahí ganas ríist am líana agus seachtar den bhfurin a bhuaigh craibh miúnóir na héireann ag tosnú dómh an so teanón an cúlbára Mark Sheedy in a measc. John Cahill, Tony Layden agus Ronan Keane sa lína lán cúil agus Bertella ó bhfurin búcha an ára Hagerty agus Jamie Mylan sa lína lechúil. Agus an sonna Lord Parkin na captain, sinné Ronan O'Connor an captain fé blian agus fé fihin na bliana seo agus ón gunning captain na bliana seachate agus tá tosathe bríomhar gecinte ag an glár. Bí ag fearil Sean Owner, Conor Whelan, Sean Rinn, Jack O'Neill agus an fearstig sa chúnge ó Chlún Lára, Michael Collins. Limnach agus fuair an láidir Ránach a siúd fé Evan Loftus don chéad bhaut an so Sean Pierce Connery ó Chail Mochalóg hosnóg sa chúldómh agus lína lán chúl láidir ó sa chóir le Mikey Fitzgibbon, Darryl Langan agus Joe Fitzgerald. Sé Keane Scully an captain ag for a seacht agus tosnóig Wayne Kearns agus Con Hayes I lár na parca do Limnach. Tá tosathe bríomhar có freisin bí ag fearre ar Robert O'Farrell, Fintan Fitzgerald agus Shane O'Brien an lán tosaí a bhí nigimmert chumá leis an bhórin Shynshire. An dá iarn má se dulchan parca mar a raníoch níos túisce I roch na seachtainna. Se tá sin a ránóna réasúnta má ansá in chunta an chlár bhí sé fluch agus Harbh fluch níos túisce denna cigracht ar a barc am rách nóna agus é tucha a bheith magalóir don cléthe an so tránóna agus is tócha in Spiog Park sa tír nach bhfuil báid a fluctuéis na ferringe ach an ceansá réig don caibhlant áirithe seo. Sús le 2,000 duine sin an slú haid ag súl leis an so tránóna an seastáin lán go bar treasna uing agus slúamá ar an dáhéamh an so ar na bainc féir ar an taobh seo den farc. An réadtóir tá sé má I lár na parca agus sin é fear chorcaí Ciarán O'Regan agus ní fad uinganis tús le commórtas na bliana 2,000 agus a fithe cethir dar nó corcaig curtha na bliana seachate ach beag an dá iarn soithe géirig a bheith páirteach go láidir in craobh na bliana seo. Limnach im heisteach I ggheorcail an son agus na focail learnach a chuile chéile. Díreach mar tá déanta an chlár ar thaobh na lámh a deise agus ag fécint an olafúchan atá déanta bhfuil bhí me gaiisteach le aglah íon banistóir an chlár tarn feithíreach na seachtain dúirt sé tréáil go leor déanta ach annach chuide ar fad ar astroturf sa bhéidir nach raibh mórrán teacht ar farcanna le seachtaí beag an nús agus be sé spéisiúil an sa tróna conas gur féidir le prebe an tlitar a bhanistú ar chrumpcla nach bhfuilúntaach ach tá chomá is dhéad a céin ceanna bheith leis an duine ar fad le míana beag an nús. Leis an caibhlant gealbh réig le tosnú ach sa le dosnóig beag nómad cúna se going an so in rithe dán ó Garna agus I sin cuine agus tógan chun cuine Liam Walsh a fuair bás ar madan ó chuman bhí gabhann íomhríon in Caildá Lua fuair sé bás anna ógur fad cúblion agus trucha agus dimmer sé dá chlub ar gach ís agus chomáile sin dimmer sé in Gansin chlár sús go dtí grád na mionnóir fear mór dá chlub agus fiú nóir dair seasan ammáíocht lean sé carú agus bhí an club cuman bhí ceann íomhríon Kildá Lua mar chuid lárnach dá héal. Háid denmh Cóhrón dá bhaintear ansá tránóna a hisismóirí Willie agus Bernie a dhear thar Kevin agus a dhear fóracha Claire, Sheila, Kay agus Myra ar eis lámh dé go raibh Liam Walsh. Se ómós tugann son de Liam Walsh agus inis árán na bhíon an so in rithe dán ó Garna.
Tá go héimar dolamh na tilthailte last antá in nuirtha da ó cearna agus sin agsú le hana chaimhlann ar fad idir na cuasna seo ana úntacha dar nó féí sé gimmar gona bhí chéile be ceart gomeach ard caimhlann le tús a chur le commórtas fé na mún fé caran réitóir a chur Ciarán Ó Regan dúir cinú go bhfuil gatainna ins na hátecha cearta agus nuair bheith sé sásta an slitir le caibhisteach ar nó ceann buí mar bhí na gcónaí agus stad seo ina lámh aige tíordágraim agus cat isteach an son agus céad sellh búte ag an bhuair an áitiúil chur isteach agus dócha an nummarcha iireachta in san gceann son agus sábháilte cúlbáire Limini Pearse Connery deisiige é a glanna limnachan is teachtamach le sellh ceann margadín taobh haldon farc smachtan son ag Fintan Fitzgerald féhrún passamachtín clíháin dechartaí é gáilt in a lámh an son ag Dara Ferland ach ag Dara clúdach maithan son ag an glár Congur go mad an lína agus briste go maith túsna himmarthe clippertí mar thuirí gur brethras litir. Glór olahúáin déanta le seachtaí beag nóach an ceann sanna methe an lína agus a bhábhar an chlár a bheith. Na séad na cuithe is tócha ag taobhú leis an glár go cinnte san chéad le agus na chuoh sin láidir go mán. Pach sleasa le bheith tócha ag James Hegarty. Mian ór ón mlín se chatte fear einach cin lemóna ní hen ceannas fear. Sellh Harnáis ag limnach na tarna bheit a sellh ag Fintan Fitzgerald. Siar a hain sé siúd a good a Harnáis ag an chlár an réitir ag scuile leis an immert agus ag a deire I bríonn sé macht an chlár ina lámh an son ag Conor Whelan a dul rúthar Whelan dul síos tríd an láransa agus Rauner Yesher cléimachtaí lán tosí sinna Jack O'Neill ach ag a deire an ceann san brist a sús ag limnach agus obervad déanta ag Darragh Langan. Fight Harnáis ag an chlár ach go chalíise go deir an réitóir agus an buile séir sin ag limnach. Seansúntaach ag an glár rúthar a rausdéanta Conor Whelan ach ag a deire dhéann sin iirecht an pas a chur amach a cosint an a bhaith ag limnach agus deisiach isis dul ar an ansaí leis an iirecht seo le teacht ó Pearse Connery. Cúlbáir Limini isteachtaí cúing a hail ag iireach Shelva Kamad an son agus tá siad brúta cóirt an lína ach an muir rá dúra cláistigh. Seach sa lár deisianis ag limnach agus ag Dara Ferland agus an countá Haran Chasnán an chéad scór agus na cuairtóirí Cúlín maithan son ag Ferland. Is Mark Sheedy fear áitiúil dar nó ó cruithe damhnaí cearna tá schúil don chlár an pocamach mar tócan son aige. Tásathe an chlár plúcht an son agus ag a deire Irene Lowe Shelva Kamad cóirt an lína a ríist an tá agus obervad déanta ag Michael Collins ach tá chalís an son feicithe ag an réitóir agus beag buile séirnis ag an glár agus an fear raig Chasna chun an ceann ó thugant becholam ná fear ón ngeatabáin sinna Conor Whelan. Go dtíreach é sinsaige na fórna chothramú den géadbhaut an sotranón agus slú das fós a teachta seach mar derm sin Seastán Chasna an lán go bara agus slú amach ag seasamh ar an dáhéamh. Is iling dín go maith an chéad ceann an sotranón aige ach bhí sé cleacht agus a cleachta rivan clethe agus be ceart gomeach tós na hiireachta sin ag Whelan. Ard go maith na muir ag fearra agus é sin gus násta Haran Chasnán tá míad chorm den géadbhauta. Sin ceann son ag fear Lár Park elimination ag Con Hayes. Brewer an son agus dechartaí a gáirdach na chlár tré Nailo fearla iarach ag Ultarnáis ar an lína tá sé uair bhain eile ach a ríist i me thar an lína agus an poc sleas a ríist bhábhar an chlár tá go héin sellh táchtachtas na fórna ag tús tá míad chorm cúlín an taobh tris ceann ómad. Roinnt mar thuirí dul a rucht an chlár ag glórig na líróide. Cá siad fanachta inis go dtí go mbeidh an ceann tóca agus iirecht má choristeach an blocháilte áfach chun sé de chamáin fear an chlár agus ag a deir beag an poc sleasa ag limnach agus ag Darragh Langan. Mar derm sé bhí sé fluch agus Harbheith fluch níos túiscintá
Glanta le cúpla uair clic an ús agus an gcuid sin chuidigh sé chun an farca hirimú beánín. Anna bhfuil an son ag leangan. An orda hen siad. Brisha sin ag brú amach a ríist don clár agus an Fairlár Park an captain Ronan O'Connor ó irthir an clár an bhíchal an pass amach go fada le Shane Woods, Shantaig Woods. Sár cúlín an son. Cóimar dúnta an son ag an clár an pass ag O'Connor amach go dtí Woods agus críochúnta aige. Sin pach amach dín taobh hawl bout bháin eile. Ach a ríist an clár chun tosaigh an son tre Ronan Kilroy. Ó chuman na brata ar an ansaí, ríist teach dúir sí tríd an lár pass cliste, tucha uig an iist tána cosa an son ag Niall O'Farrell, pass amach dín clíán deisian so beidir an clár a cúlan canson, imisteach sa líon tán ag Michael Collins. Cadé mar cúl ag Collins. Scór cinúnach ach bhí sé fáca leis é na mothair an imil an son, pass cliste, isteachtí Collins, nadathe sa líon tán ar Shane Omid, túsúnta ag an clár. Nis deachirtaí ag limnach socrú isteach an cúil sin tris prabh bhaintast agus an count on Haran lína a ríist Loch Lanton clár Harvesast an brú teachtú an Sotranona obair mhór déanta féisiach fé séideag, cardeag, mionóir le blianta beag an ús agus an rion son le feiscint in bucha craibh ile éirins na mionóir an náir thurgad ar ard haspáanta a gon in a galibh stad temple agus níor bhainach an tarna craibh ile éirin in san grád sin a go blochal má déanta. Son ag Cian Scully, Captain Limini. Car siad socrú beagán in inis tris an cúil sin i chéile. Cyn taobh so, lánta sí Shane O'Brien bog amach an son, ach lámh ar a grám agus é brúteach an talún. An builis éir sin dul a bhábhar Limini. Is an réitóir Ciarán O'Regan dúrach ag minú dar an clár dé chúis gur brunach an builis éir na chuine ach ní dom go mbeidh éon aragón tu gé leis. Seansan is a Cian Scully an captain ó Drirman Athlacha. Ceann san a choristeach beidir ar imil na Cearnóige. Rhain glúiseach de stigeán. Ortha go maith an son ag Scully. Ag turling dúrach ar imil na Cearnóga brúiseach an son ar cosantóirí an clár. Ach tá siad chun tosaigh agus Shane Woods. Fuair sé cúlín má níos túisce teachta amach le seileamh. Ní hén passes fear é. Scoopáil isteach na lámh an son ag Shane O'Brien beag seans an son ag limnach. A cinnta an deachreacht atá dul isteach spás inis ag go Fairlár Park a seans an son ag Wayne Kearns. Ach a iirecht ar thaobh na lámh deis agus an chéad iirecht an Sotranona ar fóríl ag limnach. Cúil sin ó Michael Collins. A rouse and down ag tús na himmarthe don chlár. Fad galore leis a buc amach son. Gír gé smachtú hawl tá Niall O'Farrell. Tá sé plúcht a stigeán agus tróir chathair seisir. Mór heisir ag deire limnach a teachta amach le seileamh. Ríist an líne sin ag buchant an ráis báúán eile agus beag puc sleas eile ag an glár be siad seanach lecht ar scilsa fin am go méid le hamán. Brisecha sin dul a bhábhar an clár ag tús an himmarthe. Ceann ís leisteach go fada le Ronan O'Connor. Dí a chóim mar Fairlár Park ón Gunning. Ceann son teachta Haven Cumán ach aíonn leis an clár seileamh cumad iirecht ard teachta isteach an son ó Sean Rinn. Ach a iirecht díreach beagán ar clé agus iad ar chóscóir inis ar na hiireachtaí ar fóríl ceann an taobh. Sin cúlbar a Pierce Connery idir a chóirla carráise dín taobh hawl a ríist. Leis a buc amach deachirtí beidir glimnach seileamh fúchan tón buc amach an clár a teachta ríist tá siad láidir Gunning. Fós a teacht Berts na sáile ar bhfuil cailíos an son níl a dúr an réitóir. Híl maintar an clár go raibh se beánín strach agus tairthe siar isteach sa chúne a héad limnach an son agus an count sa bailithe go háling hawla go Shane O'Farrell. Féhrú an count son curthisteach agus na muir ag Farra agus Aaron Trasnán. Sár cúlín an son ag Shane O'Farrell cú sé an ardas na frathacha seileamh buaite agus críocht an scothige.
Ceann Garden tamsa ag a glár. Cool idir na fórna. Clúdach má siar an son ag Matthew Fitzgerald. An réiteoir agah choristeach ar an son agus é teacht amach. Agus tar sé deisiile de Pierce Connery teacht amach. Agus iirecht eile choristeach gotí imil na cearnóga. Is reintir marthirí cléach ag glór na líróide ach ag a deras dom go gcuir se le lán in irt. Ceann son isteach go dtíon áit chun tuairte go rís feiceann an feidir chuirseachtaí lámha ó Farrell nó O'Brien beidir. Pierce Connery. Cumar cumad an lína agus ag deras an bhfuil sé dír cumad heileistigh ag an glár féhrú an son ag Irene Lo Silva cumad Obervat Dint an son ag Ronan Keane ó Chillanénig agus ag deire teacht amach Shane Woods Schnacksalár tan chlár ag glúiseacht níos fear agus Etláin a teachtaí airfort na Sioninge Turling ógan Etláin níos tapúla ná Ceann son agus ag deire gléit Harnash agus Calís Feice Ciarán O'Regan Buile séir ag an glár Lár Park agus an fear céine Conor Whelan an Gatabán dal Chasna an Ceann son a hógant. Mascán ma ag Fernan chlár. Idir iad siúd a bhean a nura agus gan ag Bertacha godain iad súd atá néim líana diag agus an son mionóirí na bliana sicata. Conor Whelan. Cúlí na bhánaige níos túisce ó bhuiile séir an Ceann son níos siú ón cúl agus tócha iling níos fosada le cabhar na gaotha. Búlta go má ag Conor Whelan agus na muir sásta rís tóiste únt gan sonige tarna cúlínige agus an faras bar sin tamachtaí ceithre cúlín bauta bháin eile. Is tá Pierce Connery gleharánach go más a cúil seánóna. Bro sé sin amach beidir Dara Ferland. Dhéananig ag go deire an chláirigh buchantánna chud seileh an son an ceantáim me seach a contúirteach ach ag a deire ar thaobh na lámha clé an tarna ceann tá mithir fóríl go dtí seo ag an glár. Pierce Connery a ríist ó chailmach a lóg. Ceann Garden tamsa go dtí Dara Langan. É héin agus Shane O'Brien agus Donald Coughlin treis bheith páirteach le furin John Kiley agus na Seinser. Níos túisce ruchan comórte strathe Calís gan éon cheistan son agus ag buile séir éas go go mairfa ag limnach. Agus seansan faras par sin a leidú beáín. Dar nó deire seach na mór an chlár na Seinser. Ag immer tróó na mar agus stad sampel ag le ceannis na strathe. Le caile chunig ach na súil ar fad an so tróna ar na mionóir in rithid ann ó chearna. Ó sin ó Farrell. Cúlín bháin ó nimmirteige. Ceann san na meisteach agus na muir a rá ar fóríl tá díma ar tarna ceann ar stréan son ag limnach. Ach na ceann son ar fad táchtach. Pocamach tóca ró bhar ag Mark Sheedy agus an réiteoireach sé a churthaneis le bheith tóca ríistige. Is tíon taobh sut an farc. Ríist chun toscan son tá Ronan Kilroy, féimhrú. Réiteoireach scuile leis beidir go bhfuil seans an son ag ón gunning an ceann so. Ó go maran son ag gunning Harran Seasnán. Pass cliste isteach chuige agus a brab na súil Harran Seasnán. An a scór ag ón gunning. Cinn fríocht an son bhí seans an bhearna a leidú go dtí 3 chúlín agus iirecht liminí ar stré ach an son ar Dave eile brab na súil. Scór maith a glár agus an faras par sin tamachtaí 5 chúlín héna cethir le nád a dó agus ceann ó matí geola bheith catan sa. Teachtamach an son tá Matthew Fitzgerald. Bramnach bhfuil limnach omláin sacraisteach sa cléthe go fóil. Agus go raibh Níl an chlár ag ligandómh spántas má ag Farv an chlár brúan son ach Irene Loha an pas choráigtí Jack O'Neill ceann ísil fad na talúna isteach an son tí Nilo Farrell féimhrú an Obercan son deis ag Fitzgerald é a glanna. David Fitzgerald inis. Brúan son agus fear an chlár á stoppa agus ag a deire an buile séir i dul i bhábhar an chlár agus níl maintar liminí róthasta leis an gcinne ortha sin.
Griff deis again slitter chur amach ach ag idir ní rairigh leis agus seansaile ag Conor Whelan. Gá chúlín gotí seo trónón aige ó bhuilí éire. Seansan is an tríú ceann. Whelan a ríist agus crinnes únta aige. Sin trí bhuilí éir chlártha aige agus ar ceathrú uaire sé chúlín idir na fórna. Ó brúan san ar limnach. Ach ag deir ar rín lo seilbh cumádach níl si dom lánsaach an ceansa go dtíon taobh sa smacht do gálaí an son ag Robert O'Farrell. Pass, furfa, isteach an son go dtí Con Hayes a dul rúthar mar cholúdar an son tá Ronan O'Connor. Hayes ag scuile leis a gceann son, iirecht ma agus iirecht thar an trasnán an son. Ag Hayes agus an Farlár Parka le iirecht úntach thar an trasnán. Scór bhí a tastáil ó limnach ach I brab na súl deis an son ag Nilo Farrell an cansan a dul isteach. Stoppa ach níl an contar glantan so go fólan cúlbára teachtamach sinné Pierce Connery. Connery fé bhrúach déan tu go maithan son ag an cúlbára. Bhí lehan san son ag Nilo Farrell. Immer to dul ó ceann na Parka. Limnach a ríis sár go bháil isteach an son. Agus taring siar against Oisin O'Farrell an son híl mé a rín leis. Seilbh a chamád thar a ghúling an son ag Shane O'Brien agus an count son. Deireadh ar thaobh na lámha cléan tríú iirecht ar fóríl ag limnach. Clár teacht a ríist. Go dtí Nilo Farrell. Farrell láidir seans éascan son ar cúlín aige. Ró éasca, ceisnan so fé chosan limaní. Amach a spáis ag Nilo Farrell. Agus a ríis sé chúlín atra. Cím na banistóirí ón dá thaobh leirt lena Rownorian sa Evan Loftus an chéad bhliain dó I gceannas ar limnach dar nó bhí sé leis na mionóir le cúpla bliain agus turns faithí ar náis ríist am líana le punta an chlárin ceann san ag Matthew Fitzgerald bhfuil sé róáda de Shane O'Brien níl Deireadh ceart an son ag O'Brien an lán tosaí an cosantóir Tony Layden fáchan I dhíige aige seansan sa ag O'Brien ach an réiteórrá go raibh stracha á dhéanamh an son air agus taringe ar náis do bhuilí éir eile do limnach. Is sé Oisin O'Farrell thugann ceansa bagólam. Cúlín amháin ón imirte ag chail sé iirecht ó bhuilí éir ar an Dave Elliott an farc ach níor cearcamach strain ar bithir an ceansa chur thar an trasnán. Os na deasúnig dar nó agus seansan son aige gúna na gaotha cuoine cúil gaoi sách láidir sa chéad le ag an clár agus ag a deir an ceann son ag Oisin O'Farrell. Cumhars an lína ríist agus an ceann son a bhábhar limaní. Trónóna tá fuair go maith an áiríonn an sa ag tús an abrán ach cléthe réasúnta go dtí seo. Clár níos fearr an cúl luach sin ó Michael Collins gur ar an móthir ceart an ceann son go dtíon taobh sa limnach ag iarraigh is machtún san tá Mikey Fitzgibbon an capach mór agus Deireadh síos tríd an láir ach an cosantóir tá bert sna sáil ar Mikey Fitzgibbon ach an ceann son ag titim gar beidir bhfuil seansan sa ag limnach ar cúl smachta deis cúl oscailt an son ag Oisin O'Farrell. Ó sin scór cinúnach. Bhí sé turlint ar feadh tamalín agus bhí an cúlbáir agus an cosantóir idir dhá chóirle O'Farrell chun tosaigh agus isteach go dtí an angach scór táchtach an son ag limnach agus a brab na súl níl atra ach gá chúlín. Héna séile héna chathair. Sin cúil agus gá chúlín in is ag O'Farrell. Scór cinúnach agus í go mór thar náis in san imirt.
Réiteoir dúrcha cinú bhfuil gachard Olive. Nómad geall bheith catantá. Leis cén freigra bheith ón glár sin íon cheistin ceansan mithe sireach tá cosandóirí glóir limna cán. Ríist clippert immerthirí cairín le limnach teach amach an son agus an passisteach sa lár go fada le Joe Fitzgerald. Gyrge Galton son tá Hugh Flanagan. Fad na talún an son. Ach a ríist an taobhlína in Oachtar, na mé David is go bhfuil lad doséin poch na slasa feic here an Dave Howell godí seo. Lín ceann feic ón Dave Sab a gólam. Poch slasan ish ag an glár agus ag James Haggerty. ó ainach Kilnamona ag Gyrge Corstachty Jack O'Neill ní arín leis agus ag Derek clúdach Chasnans on tá Matthew Fitzgerald. Clippert Boutáin eile. Limnach a teachtasteach sa cluiche díag ar níag. Cín Scully inis an captain blochál. Déint an sonna charín leis teachtamach ar an tarnéirt an pass sin gan a bheith úntach ach déint go maithe Cairns Shelva Command, Carrick Tastal, Will Collish, Neil at Réiteoir, ní bhaid tú ein rodéis gan in drithe down ó Garna tá fearmh ar an uair lár an son Chasna agus ag deireadh some Glory Gogan Réiteoir an Slitter agus caiis isteach idir bheirt. Se Jack O'Neill agus Cín Scully. Can son búte go maithan son ag Jack O'Neill agus a dollar rúthair deise an glár an son bhfuil na sáile puintí an son ní léon ceis. Nach go bhfuil agus tair sé sin seans éas go mád a Conor Whelan. Sudir trasna trí chúlín ó bhfuil éire go dtí seo tróna níor chearcamach strain rómhór air. Ceann eile chlárú leis an iarachsa. Cluiche nach bhfuil go thomláin ina bheittheigh go fóil ach dóhan ama fós le dul muir ará go sé bog a siar cúpla céim an son. Tá sé go ra cearú cúlín agus an bhearna a hín amach go dtí cúl Boutáin eile. Conor Whelan agus an ceann tóiste go maith ríiste cearú cúlín ag Whelan. Trí cúlín idir na fórna agus pacmach de techt ó Pierce Connery Boutáin eile ceann Gary go dtí Darragh Langan. Ní hen passes fear go fada le Joe Fitzgerald agus ag immer begáín dain séireach an son tógant ama go leor teachtamach ag Derek Cín Scully an captain a teachtamach Carrick Tastal ach go fada le Darragh Ferland cúlín man níos túisce Bertic Stracha scuileann Réiteoir leis an immert Ferland fósadul she's tríd an Lawrence on better gonna bro sé mach a ríis dó. Tigris and Immert Ferland, tagan sé náise go dtí Robert O'Farrell, blochál má dénta an glár agus an caimhlintanis ag fiabhsú díogar níag an só. Clár teachtamach an son, oberhá dénta agus glanta go fada le Ronan Kilroy. Rona ar chléige. Lús beidir níos mó in Immert an clár go dtí seo sa caimhlinn James Haggerty. Ceann só lag go maith agus an tríú ceann ar fóríl. Ag an glár ar an clog bhfuil seacht nómad nó mar sin sé nómad go le fácha in san chéad le. Scóráil ísisiil go maith héna seacht le héna cethair. An dá chúl tócha go maith cé ceann ag Michael Collins den clár agus an son Oisin O'Farrell. Leis Cín Scully. Go leor immerthe trasan go dtí Shane O'Brien. O'Brien in is a dollar rúthair mar chomhlútar an son tá Tony Layden. O'Brien féimhrú an buntáiste tucha ag an Réiteoir agus ag deireadh gléite thnáis agus jo sin buile séir bhí an Réiteoir thart buntáiste ar tháinig éon scór as agus ag deireadh ag seans eile le buile séir ag limnach. Ó sin ó fearr le hógaigh tá cúil agus gá chúlín go dtí seo tróna aige. Beg limnach sásta go maith gan túsúnta go bheith sa cléthe ag immer de gunna na gaoithe sa chéad leach agus ag fiabhsú díogar níag agus sin ag tanna ar leathaman só. Nis Oisin O'Farrell.
Breanacha báistí tas nua titaman sa chlár. Tugann chud ama atá ó Farrell. Héanú dó gotí seo tránóna. Héanú trí in isige agus an bhearna ar nastí péire. Clár scorer Dave Ellis smacht gohalling an sonnig an lá tasíisina Jack O'Neill pasmachtain Cleon Sean Rinn Shantatag Rinn Deireadh Harran Trasno bhí seans glórver an sonnig an clár cool pass cliste is stacatí Sean Rinn Farraina Killamona caiise bheith sásta leis an cúlín. Arlach nó go níos ís agus bheoh sé sin isteach sa líontánaige. Héana hocht le héana cúig. Goal Mahanson ag Limnach. Swinmh around and counts on a tachtasteach ó David Fitzgerald agus count seachtí lámh a chulbáir an clár sin é Mark Sheedy seans go siúd é a glána. Limnach ag fiabhsú a gcónaí. Dermar an cléisiil dul araig agus seachún a rístíd. Gíorgaigh ar seachtí Robert O'Farrell. Favourú Bertón Glár Titan son ag go deire Shellah Goni ag Limnach count mat Shaston son pasúntaach ag Limnach deisir Cúlelen count son a mihistach agus ag go deire caiisiad a bheith sásta an cúlín a bheithách a ríist bhí seans eile cúl Robert O'Farrell an tamsa seans ón dáthibh chúla me hirstré. Tócha go maithan son ag an clár. Na muir ag Farra agus an count son áfach haimh na lámh a deise agus fóríl an carú ceanna me hirstré seans maithan son ag Jack O'Neill. Trí nómad fáchas i chéad le. Ní bheith mar an cútah gorta agus immert oscailte go más i chéad le hansa ceanta Harnash ag an na cuairtóirí David Fitzgerald ach ar announcí an son féhrú an son a háisiad an réitóir áfach ag scuil a leis an immert ina clippert agus cuid Harnash go héifeachtaach ag an glár seachún Ronan Kilroy. Móna himar go dtíon taobh son na parcan is seanseáltaige. Steachtaí Conor Whelan Caracúlín ó bhfuilí séirige ach an ceansa dí halafú de hais ag Limnach ach Harnash ag an glár go dtí Michael Collins cúl úntaach níos lúthaige agus cúlín deireadh comán isige. Héine Collins. Scór maithile ag an glár. Ceann mathe ar ceann an ilugannacha ach ag go deire. Shellah ag Fairland agus Limnach ar announcí beidir bhfuil cúil eile ionta tá chalís eile áfach feicithe. Agus cai cosantóirí na chlár bheith airg tá cúpla chalís géalta an sonnacha. I begáín mí chumpórdach súla chumáidir Shane O'Brien agus Oisin O'Farrell tá lúsanta gan éon ceist. Seans eile is a go Farrell. Cúil agus trí cúlín gotí seo trónónaige. For sin bula séir Dernach ón spotaí chéana gabh leis. An áirithe go maith ag Oisin O'Farrell agus héana Catherine isige. Chomart an lína cumáide leistigh áfach ag Limnach tá siad ag críochnún chéad le go láidir scórna ag tastáil utha ribh séad in na fadóga isteach sa láir haon siad smachta go héifeach deisir cúlín an count san na meisteach na muir ag Farra agus Harran Trasno an son. Cúpla scór maithan son is siige chéile ag Limnach agus beisiad sásta iireacht maithan son go bhar Lár Parca Con Hayes agus nómad dam cútah gortathe le chur leis an géad le. Sin gá chúlín mar ag Limnach. Agus cílín sé sin nach bhfuil atra ach éon chúlín amháin an clár inis a glóric scóir Dave Ella. Iireacht ard ag turling se stachan son Ronan Kilroy ach seachtí lámh an cúlbáire
agus tá Pearse Connery sábháilte go maithaiste gan amach chofada le Mikey Fitzgibbon. Bruins an i teachtón glár agus Sella Farnashcon lán tosaí Jack O'Neill ag Kirkalú isteach agus ar thaobh na lámha clé. Bhí seansan son na cúgaíirt ar stréig an glár. Sin gimime isteach in san chéad nómad agus an taon nómad go dain. Dam cútah gorta in san chéad lehansá gan atra cúlín amháin. Beag limnach sásta bhíidir 6 chúlín chun deirg treis 4 úra. Ach féic mar tá treis feabhsú le cúpla nómad anús. Sullivan son ag Jamie Moylan. Féhrú a pass dúrach seach. Dí fear limini. Machan socha fáile le Conhays gá chúlín maith again, cúlín deirnach aige agus an Canson. Be gáín róghard agus seansa an glár tre Ronan Keane teacht amach. Keane na dollarúthair. Ach pass. Glán a mithir strégus tá seansan só ag limnach fear leistigh tá siad ag glóir cúl agus tá an cúl aimsethe cadé mar spragadómh. Díreach rih le haman só orchar de iireach de steach in san líontán agus críoch den chéad scoigh Robert O'Farrell. Ardobran son aige. Tám geall a bheith caite in san chéad le cadé mar inspirád ag limnach. Cúl agus gá chúlín a chá leistigh de gá nómad agus cílín sé sin go bhfuil siad a dul isteach go dtí na seomraí festis chun tosaigh ní mór an daoine cheapacé sin treis 4 uair a clig fuair an clár cúl má luach ag Michael Collins a chun 5 nómad a raig le cúl ó Oisín O'Farrell hosnig limnach ag fiabhsú díogarníigh scór na maithe O'Farrell agus Conhays a ríist agus ar bhuiile lehama an cúl cinúnach sin ag Robert Farrell a chialín go bhfuil na cuairtóirí a dul isteach go dtí na seomraí festis chun tosaigh an scór lehaman so in uirthe dá nó cearna dó a hocht ag limnach héana na ag an clár fannig ling búg feint an chéad lethe teacht agus action ile an tarna le gan bhail. Rá dúrach leistigh seach sa leir deisenis ag limnach agus ag Dara Fairland agus an countá Haran Chasnán an chéad scór agus na Cúlar Park an captain Ronan O'Connor ó irthir an clár an bhíochail an pass amach go fada le Shane Woods, seans ag Woods sár cúlín an son. Tucha uig an ish tána cosa an son ag Niall O'Farrell pass amach tin Cleon Deschen so beidir an clár cúlin Canson imisteach sa líontán ag Michael Collins. Hain limnach an son agus an Canson bailithe go háling howlig Oisín O'Farrell. Féhrú an Canson churisteach agus na muir ag Farra agus Haran Chasnán. Ríist chun tosaigh an son tá Ronan Kilroy. Féhrú Ritar ag scuile leis beidir go seansan son ag Owen Gunning an Canson go maran son ag Gunning Haran Hayes a dollarúthair mar cholúthair an son tá Ronan O'Connor. Hayes ag scuile leis ag Canson iirecht ma agus iirecht Haran Chasnán an clár teacht a ríist. Dí Niall O'Farrell láidir seans éis chun son ar cúlín aige. Roéisca ceisnan son. Mikey Fitzgibbon ach an Canson ag Titim Garry beidir bhfuil seansan só ag limnach ar cúl smachta deis cúl oscailt an son ag Oisín O'Farrell. Leis an clár glóir scóir de bheile smacht go háling an son ag an lán tosaí sinna Jack O'Neill pass amach tin Cleon Sean Rinn seansan só ag Rinn díreach Haran Chasnán bhí limnach ceann mát seastan son passúntaach ag limnach deis ar cúl eile an Canson a mithisteach agus ag a deire caiisiad a bheitá ach pass glán a mithir strégus tá seansan só ag limnach fear leistigh tá siad ag glóir cúl agus tá an cúl aimsethe cadé mar
Terence Fahy lena iran ag an risha vitar din of gomaach squealer derstach coolagus go choolín le stick de rá nómad ag deran chéad le an orchar sin de chool ag Robert Farrell a chilín go bhfuil limnach gafa chun tosagan so dóhocht a gine hain a nai in drihad ann ó cearna agus mar derm sin ní mór an dín a cheapagé sin córna go nis tarna le I bhábhar limaní agus well be de glóir tús amach chuir leis an Gaibhland an chéad bhátha an amant an sotha go mún in gábhílagus a bheith cearan réiteir sásta gach duine bheits na háid go cearta. Dúir chun gafaisteach sellh ag an glár ag Nilo Farrell. Pass amach an son go dtí Seán Rinn for sé cúlín measa chéad le deis an son ag Rinn. Sin ceann mar ganach 10 second caite agus an chlár chlár na scór of bhuichas an cúlín sin ag Rinn. Limnach in sig trid tá camán am heisteach am míid leach an son a dúr an réiteir agus beag buile sé eile ag limnach agus Oisín Ó Farrell. Réiteir treis carta buí chumá a bhrunna an chlár agus stom gur iver a trí an lán cúlí a bhí gceist an son sin na Tony Layden agus buile séir éasca gomá ag limnach. Can so dear host core and cool ag Oisín Ó Farrell. Héna cúigan is aige. Smachta go deas an son ag Wayne Kearns. Clipperton son agus Dúr an réiteir caiimiise an ceanna chafaisteach idir bhirt. Sin chéad bhát a táchtach den dá ar an buáil sa chéad bhát ar nó cummórta strahan áíir tá gceiste gréibh na mún casach na fórna ar fada gona bhí chéile agus an dá iarn ag a bar tá seach gotí tréimh na mún again rein seachtaí Shelvan son ag limnach Hugh Flanagan. Circulú amach an son agus Lontasí an son Shane O'Brien agus tá fear gan aingen aice leis an son sin ag David Fitzgerald, Shantek Fitzgerald. Sár cúlín ag Fitzgerald. Iireach dúntach. Trí cúlín after a ríist. An orda hain siad dechrtaí Shelh Glan a gáil an sanna an dáhéh an chlár ag iarigh ag haltar náis ní airíonn lótha ag a deire smachta ag limnach achtaín clíháin. Ach chun tosaigh sigan son tá Shane Woods. Cummart an lína ach tíre gar an lína ag an teire agus an pog sleasa sin a bhábhar limaní. Cool idir na fórna. Tá nuair da ó gearna agus an pog sleasa le bheith tóca ag fear limaní agus an réiteir dúircha cintú gachtain a bheith ins na háitna ceartacha agus se. Fachlige in clús Shane O'Brien agus Síocháin Harnáis agus an pog sleasa le teacht ó Cian Scully an captain seach go fada le Robert Ó Farrell for sé scór níos túisce. On Dave Lína teachtasteach Iirecht Farrell agus an ceann san áfach ar héamh na lámh a clé agus ar fóríil an ceathrú ceann ar stréig limnach. Is Cummart an lína a ríist agus díreach amad a leistigh ag an chlár tá buile agus tá buile séir go dain búte ag an chlár agus seansanis ag Conor Whelan chun an ceann san a thugant tá ceithre cúlín go dtí seo trónónaige. Scóir tastáil díreach níad a chamád in san imirt. Bhí ag súla a spántas má agus idir go más chéad ceithreúir clín na mar sin ach tháinig feabhs go cintan san imirt limaní has sin go dtí leam agus smachta chu ar chóirsaí ach níl atransa ach buile na líród in áíire. Ní tá é sin na gluimáíocht a seachún deis sin is sé Conor Whelan. Ceithre cúlín an ceann gardaige agus ní dulm go raibh sé sin ag tastáil uig ná é. Bhí sé idir gá chóirla agus an ceann
An séú ceanna tá mithir stréig limnach. Leis Mark nó Pierce Connery. Leis a bochamach fad go Lawrence an cínú neart na gcuithe leis a bochamach son an ceann an is sláú isteach. Ach dinta go maithan son ag Mark Sheedy. An fear áitiúil an pochamach agus an ceann glanta ag Sheedy. Féhrún is atá sin an ceann hanráis ag limnach agus dinta go maithan son ag Dara Ferland. Siar a héin sé, dín fear Lord Park a Con Hayes, gá chúlín maithaigh Hayes ag scurin an slitter. Agus ag deire Jamie Milan ó creatlach a teachtamach leis sellh an ceann chuir síos creatlach dar nó ceannas na cluban na mór amáíochta sa chlár an ceann san Ibrahis chun tosagan san tá Bert Chosantóir tá tosaí amháin sin é Michael Collins for sé cool agus coolín sa chéad le agus tá seantanis ag Michael Collins ar cool eile sár cool ag Collins lean sé agus lean sé bhí an cumar scéil go raibh sellh caiilte ach ag an deire díhallamhú. An cumán gurathe agus iirecht maithile agus an chlár agus limnach ar chó scór cúil ar chúil, cúlín ar chúlín, gob ar gob, ard caiimhint inis an andoing. An a scór an son ag an chlár agus an tarna cúil ag Michael Collins, puck sleas eile. Sin corm den tarna bhauta. Dó a héanaan is ag Michael Collins. Conor Whelan. Gais na seoltain is ag an chlár isteach dí Niall O'Farrell. Seansar cúlín héin na hógant an ceann an a meisteach. Sár cúlín ag Niall O'Farrell. Tarna cúlín tránón aige. Agus an chlár gafa chun tosa go ríist. Sin brise sin gúling a teachtasteach an son ó Jamie Milan. Áirithir an tarna iirecht amach chofada le John Cahill. Ó clúnaí cuinse agus an chláranis ag fiosú díag Éireann Ronan Kilroy. Fósadal mar cholútar an son Kearns ach an chláranis agus fear las má. Garisi Street an Lártá Sean Rinn an pass an tágadí Jack O'Neill an cansa Slána Shock bhí seansan son. Bhí seans ag Conor Whelan. A gléite her náis bhí buntáiste dúirt an réiteoir nach facha sé mór an de buntáiste agus well beag buile séir ag an glár agus carta eile beidir teach dar liminí. Se nóta díreach tócan son. No níl beidir go an carta ar deir de Robert O'Farrell stólam. Ciarán ó Regan fear chorcaí ag leabhart son leis ach bhí seansan san ar cúil eile ag an glár. Agus se an carta buí nochta an son. De Robert O'Farrell. Nís háchtaí don chlár Conor Whelan. Agus buile sé an counter nach búilte go bocht aige agus ar fóríl iarach lag ach níor cearcamach strain ar bithir. An ceann son a chur Haran Trasnán agus an chlár chur gá chúlín chun tosaigh déanta go maithan son ag Whelan. Dóéag le dóide sa chéad bhauta agus ríist fad go leor leis a gceann son ag iarach smachtú an son tá Shane Woods. Agus goháil den scoigh Ronan Keane agus cómar túntaach Jack O'Neill a ríist. Fios go cinnte ar an chlár agus tá sé ag glóraigh scórna te teomh in san tarna leathan ceann son a meitheasteach. Ach lagíireacht ag a deire agus an seachtú ceann ar fórílacha. Ach nuair a hosnín sin ag roch mar sin deachreachtaí ag limnach iad a stoppa. Pachamach garad, tí Dara Langan. Leis Con Hayes gá chúlín maithaigh deachreachtaí sellh cumad an son mar cholúdar tá ón gunning. Déanta go maith ag an chlárach ag a deire nasúla buinte an slitter. Agus seans ag limnach teachta ríist Bert ar Dave sin ag glór Neil Road ag a deire tá sé Con Hayes gá chúlín ag Hayes agus an count son áfach ar clé an cúgu ceann ar stray ag limnach. Sár go bháil an son a caiilte ag a deire ag Jack O'Neill agus an réiteoir árá go raibh cailís an son feice aige. Buile séir inis ag
Teach de Limnach agus an captain an Drimmen Achlachan sinné Cian Scully Channig Council Hogan. Dódóig le dóide cuinig go raibh Limnach trí cúlín contosa gáin am leach tarna le ach an tarna cúlúntaach sonnig Michael Collins agus cúpla scór maithe Conor Whelan agus an chlár gafa gá cúlín contosa Deis Ellenson ag Limnach an Forest Bar Laidú agus an count on Derek Airforíl an séú count Nisher Stracha Den ómad geilh chatte instant tarna le Caimhlinn ma rách nó na fór gwaifar so gúnta an chlár Is Tony Layden agus an chlár Carnancy agus Skiernan Council agus Cian Scully chun tosigh den rás áir sin brúan son Scully Calís Calín cheist agus fuair sé gúling eile agus é teach amach ach fága sé fé Pierce Connery Nóta de sin tócha amach an réitóir tá sé fearr go héiread an sotranóna chun an cearta harta Bra sportúil farca tá bogam is iirecht maith teach seach ó Pierce Connery Probably wrote an son if over an chlár agus an coolbar Mark Sheedy Clara teach the reached Harry lo Shelva Hamad agus well bhfuil Calís tá sé good ar náise Limnach déanta go maith son chun teach amach agus tá Jack O'Neill sin tan son gortú a chorasta teach ar náisiir na cosa go America chun son agus an Clara teach the reached smach the gáling ag Sean Rinn Nish Owen Gunning Clara bogga go maith seach sa lár Shelva reached ag Sean Rinn Berto Limnach in Achilles agus Casha Dul Shear in Istín Farlar Park Ellen captain Ronan O'Connor Can Ishla Mistach tá Cosantóri Galore Limnach Stigan son agus Deis sin na chlúdach agus a glána Robert O'Farrell Gary Teachtar and Slitter Ní Irene leis agus ag deire ar náisiach an glár Count Corishisa Ronan O'Connor and captain Far on vehicle Arina sé choristeach ag deire chofada le Michael Collins Ach fad na talún an council glanta ag Limnach ach beag puck slasa mar thura ar an glana agus is an Sean Rinn a hógaig Does é nómad caite agus an chlár fós contosig go chúlí natar antá gcónaí buntáiste bailad ar nó ag an chlár iirecht ag Sean Rinn ón Dave Lean an council an áfach Airforíl an tochtú ceann an Isher Stray ag an chlár Réitor arán san leis an Coolbar fan go dtí an narótú an adóg úmse an a díle teachtaseach ar an limaní sin iver naidíag Donald Coughlin ó hún bleisce dar nó bíonn sé páirteach in san bhuir an Seinseir ní fad an is go dtucha sé seach sellh áfach ag Fintan Fitzgerald Par Mungret Nave Pole and Count Son and Mehestak agus score mahan son again. Coolly natar reached. Shane O'Brien Marsha ag fog in the parka. Roch Gainrod lesh and such an own again agus Deshik immer hor Seinseir Ella tacht the shack and son. Coolin it in the foreigner. Sonic Jamie Mylan. Bruin Sonic Chachta Shacho Mikey Fitzgibbon. Immer Hori Sheen Tanusari Kayla, agus Don Gaffer about Tronona, Laurie Gogan Raytor and Slitter. Kim Terence Fahip on a shore and Cloric, Larritlin, Rownor Heath. But will she Sonic swing of her Aruin if she tossed if you con Derrick, Eglahaum, Ach, Tus Mas, Tarnala. Ach an cléise ann don dá ar an gofól an pas sin gan a bheith úntaach i brín amach ag deir agus Limnach in is teacht amach. Le Lewis. Cian Scully reached. Lór immerheig an captain an Sotranona. Tara Shefe Coolí na hain. Iirecht Gary Owen ag Turlingt ach ag deire an seachtú counter Foríl ag Limnach. Pak amach mach an sonnig an chlár Sean Rinn.
Ísisiil blochaáilte agus I bro sé machar deire don limnach leabhlacháil an son ag fearan chlár agus I bríonn sé sin amachtómh. Seachadtí Ronan Kilroy, seans aige siúdar Coolín, díreach Haran spot a dubh an son ag Ronan Kilroy. Anna iirecht an son aige. Sin a dul scór, scór, Lashley tríd an Darla agus an bhearna sin tamachtatí gá Coolín a ríis, dó a trídeag, le dó a héindeag agus Golan cruúig im heisteach an son agus Shellah a gcónaí ag Tony Layden. Ón tullach fear maithe se an lán Coolí dar nóach tá Shellah Harnáis Mikey Fitzgibbon agus limnach a teach amach a ríist. Began de Harrington Shigan son, se feic ag an réitóir, bhí Tarrington dhéanamh ag an glár agus beag buile séir éas go amach an son cheaping ag Oisin Ó Farrell. Look a misca teachta seach, ní mar an isca nóíir teach tastálaí mar tá tróna fuair go mát ní le feiscintach chatí agus scarfanna agus mar sin an sá ag tús an Aberránach bheit misteach súnlach fada uinge aimsir an taurig nó aimsir le tasaigh an seans má se ag Oisin Ó Farrell. Gotí seo tróna tá cúil agus Coolín aige agus seans an bhearnas lua chorátar a ríis díreach mar tá déint an son ag Oisin Ó Farrell. Héana sé inis aige. Coolín idir na fórna beag annach chríoch an son a going. Inar sé dán ó cearna. Dachartaí an slitir gáirdeach an son agus a ríis clipper dimaróirí. Ní cléigh an réitóir an slitir scuile sé don chlár teacht amach an son. Buile séir tailte go maith an son ag Tony Layden. Agus faoisih éigent don chlár dó a trídeag le dó dóiag. Cearnóid díobh na mar sin fácathe. San chéad cléthe an só go mórtas na mún féife him líana. Cumart an lína ach ag a deire. Jack O'Neill ag chur lábha leis agus Haran lína agus poch sleas eile. Den amach raibh dozéin poch sleasar Dave Howell tróna. Ceann son ag limnach. Díreach isteachtaí lábha Ronan Keane. Brú an son Shellah a gcónaí ag an glár agus ag Ronan O'Connor. Slitir sleanna seach a ríis go dtí Ronan Keane. Seachún an chlár announcí, beidir goil oscailtí eile. Lán tosaí Jack O'Neill. Agus ceann son a mithe. Fórí ná gain díreachtaí ar stré agus cinnte beidir go siad a cháisih na hirirtaí son rihhear na himmarthe. An bháiste gan éisiigh titim. So ar dá nó cearnig an tonatí há díreach take seach Donal Coughlin ach blochaáil má déint an son agus lucht leant an chlár glór buile séir an son chomach ag a deire Shellah acu seo chuang amach Sean rinne seach sa lár deis maith an son ag Ronan Kilroy dul chun ceang i ghéanamh fós a dul a rúthair Kilroy machtaí Jack O'Neill agus an ceann chuir síos ag nó O'Neill tá oscailtí an sag an chlár Jack O'Neill sár Coolín ag a deire aige. Ní raibh rud amháin ar ainting an son thura agus scór a bhaint amach. Chéad Coolín tróna ag an lán tosaí. Gá Coolín idir na fórna ríist. Agus Shellah Harnáis ag limnach. Níl maintar limnaí Rojas na rá go bhfuil Tarrant Genzi a dhéanamh an son ach leanan an immert a raig Shellah Harnáis ag an glár teacht amach an son tá Shane Woods agus tá Calís an son tailte aige a Darren Réitóir agus tá cynach ceart an son chim híos ar bhainisteoir limnaí Evan Loftus árá nar aontaigh sé leis an gine áirithe son ach ní aithríonn Réitóir agnana agus i dul seasna chun labhart le beirt chomáthair Dave Howell. sé ag labhart le cosantóir an chlár sin é Ronan Keane a stólam agus tá sé glóir cóirla ó na bhair taobh lín an son. Seans go bheith comíist cáirte nó ró eile. Tá sé fós ag labhart an son le Ronan Keane agus ba cholam go tucha cáirte buí chuige díreach an son mar tá bronta
Fannig an bulas here, Martha. Go Hulín idir na fórn an bháiste gan is a slachar ílan so. Agus deis ag an glár. Leis an ceann áirithe so. Iarracht James Hagerty. Tím Cleon an áirtha hain siad ach ag a deire dénta go maithan son ag limnach agus ag leangan a teachta amach an ceann so. Glanta agus iad an isis ag glór scór doghuid hain. Smachtan son ag Donald Coughlin. Favorú. Tarna chance aige. Coughlin an ceann son a meisteach. Oh, sár Hulín an son aige. Lanche agus ag a deire fuair sé an Hulín. Donald Coughlin ar clár na scór de limnach. Den ómant gan am fácathe. Gan atran so ach ein Hulín amháin. Dó carteag le dó trídeag. Seo Chancella ag limnach agus Fintan Fitzgerald. Díreach ar fórílan son aige. 8 gain díreach ar stréig chun na fórna an na chunga chuir fad ó hús. Ní chuirg sé únar beharm. Tá críoc nómist ar chó scóir ag a deire. Limnach a teachta ríist. Ach an réad tóir árágur. Bheirshe stoch ar nó céimena sa mreis se sin an córa atá teachta seach an son. Leis an pucks air seo a bhábhar an clár agus cinn tún bháisteach slach sin in aig ó sa chóir an son ag Conor Whelan. Sean deis is deachra tráóna ag Whelan agus is dócha ar yes agus ar fóríl agus deighein glan is tíirtí ar stréachá goich ag náirtú agus a bhábhar limaní ins na nómatí atá fácan sá. Hulín atra pucamach an son ag Pierce Connery. Clárnis Ronan Kilroy ach an réitorrág ar caise is sin. Puck séir ag limnach. No chailen clár craibh de mún fé fithe an ára a gona chorcaí bhútar craibh na mion ár. Agus well limnach ag iarraig bliain bheith á freisin is an puck séir seo táchtach. Deis na fórna chotharmú don tríú bhauta. Agus an brú ar dhúlinge Oisín O'Farrell. Héana sé go dtí seo tróna. An ceansa in náirde agus díreach leistigh den chúla sár Hulín an son ag Oisín O'Farrell. Héana seachtain is aige agus sin ar chó scóir don tríú bhauta. Gá Hulín stigh chéile an son ag limnach. An cléadol ina bhábhar sinníon ceis dó carteag le dó carteag an clár an count son. Ó Haran lína caiisiad an fáca leithanú amach an tá. Agus an count sin a ríist. A bhábhar limaní. Anna déile le teachta seachar ar limaní bhar 53. Sin é Mark O'Riordan. Agus ní fada uingan is an tahrún. Ní don go léon ahrú dinta ag an clár go dtí seo. Agus well tá sin is a cuiineh ar ahrú. Cím an rúnaí a teachta isteach. Agus lena míid leis an nimmert. Clipper Timmerhory an son. Countson ag limnach agus imethe stach Haran Trasnán ag Con Hayes. An tríú Hulín ag Con Hayes agus tá limnach gafa Hulín chun na maithise. Gach brise chótáchtach agus stáid se ihar 53 takeisteach. Sin é Mark O'Riordan agus Hugh Flanagan ag fágan na parca agus ahrú chomá ar ian an chláir sin ihar 8 go teachtasteach. James Organ fear chur a finne agus Owen Gunning. Nach raibh go thomláin na sigla sé tróna ag fágan na parca. Má se na hathair á dhéanamh an dáhéamh. Dó cúide ag limnach. Dó a cardiaag ag an glár. Na seans ag Robert O'Connor tá scóir tastáil ón clár an ceanson trasna go dtí Conor Whelan ach beag obair le déanamh gas smacht ag Whelan ag ceircú isteach.
Carrick Tastal, Illing on here, touch shore, Cossentor also Cormac, Girgay Kirstock, D. Ronan, Kilroy, Brunish, Cossentor eliminate Shanson so again Clarwell Tarrington son Denta, Jack O'Neill, well, he'll miss a Garev, August Ton, Builla, Erica Tucka, Tarring Sheeran son or Jack O'Neill, August Shaw, Eric Kinuna Kanish, Egan Glor, Dern Clog, Will Kunomadagus. Couple of second le dul, ach tá seans in isir cúlacha, ón muile Erica, Tarrant go cinnte, Dinta O'Neill, agus buile Erica ag an glár. Denim semach gur be Conor Whelan hógaig. Sinné príomh scórálaí an chlár go dtí seo tróna, Cúi Cúlíní ó bhuilí Erica, ach seans in is ar chúlní hen spotted fear ó héh féirde, agus, well, jo sé ribín féir áit eigent leis an slitre chuir síos. Cúig nómad fácha. Limnach Cúlín chun tosig deisiúnta ganis. Ag an glár agus ag Conor Whelan. Ósa cóirtá Connery. Whelan and Counson. Oh, here na fóríl. An buile Erica. Fóríl an son. Ag Conor Whelan. Bhí sé gírig chuiristeachtaí in angach ar bar an son. Nish, gach shelf cótáchtach. Beg seans an eile có, ach rihan ráisinis, agus a momentum ar fad ag limnach seochún a rísin an Council Tarrington son beidir ach an réitar scuile leis fad na talún. Ar náisiach an glár an slitter díreach amad a leistig, an fear las má Tarrington rísin son. Níl airlach á dhéalaigh an dáhéh, Jack O'Neill, eis an Tarrington don bhuile Erican, Bontáiste tuca an réitor, an lábh síos an isige, Jack O'Neill fósadal Carrick Tastal O'Neill ó ag a dera, Cicáilta isteach an son ach Shelf Glán tuca uha, Big dímá ar an glár na seansan atá caiilte. Gydín taobhsa, Fintan Fitzgerald, Cúlín maithage, níos luha, Ceann ómad fáchathe, Gydí Donald Coughlin an tonadí, siar hain sé siúd an is, Gydí Fintan Fitzgerald a ríist. Tá limnach tóiste go maithnis, David Fitzgerald an iirecht a go siúd. Héamh na lábh clé an néú ceanna tá mithir stré, Cúlín fós atra, trí nómad go le. Le dul an sa bháisteach ar seach nó na fuair fluch gíorúlin ó riire, a clé máíochta feice aignóna coníla an cláir teach de ríist. Bontáiste táirte an réitor a gcónaí. Níléon Bontáiste agus ag deire buile séir ag Whelan. Sin cheistenis ná an Cúlín a shrial. Nu é chuirsteachtaí imime le cearnóga ahrúile le déanamh an cláir for seachtaíag. Le teachta seach sin é Evan Maxted ó clún é a cuinse. Agus cíime ceann second cétá ag fágan na parca. Ach an buile séir ag an chlár agus ag a deire ní Whelan a hógaig. Chuir isteachtaí imime le cearnóga ach ag a deire clúdach. Galóir go dtí seo ag limnach é sin is machtú ní airíonn lotha ag glána go fól agus inar shrid chun Shelf an son. Ar náisiach an glár agus ag Sean Rinn. Féhrú iireachta teachta isteach uig an Counson imethe isteach. Scór an cléthe ag Sean Rinn. Well, tá muir amháin tar éis ar raibh sé ar fóríl an ceannar a Dave seo. Bhí an brat an áda ar a Dave eile ach sinní an cheistenis. Will an Counson cadathe? Nó nachhfuil? Well, tá sé tucha. Cúlín an cléthe agus Cúlín an cóscór ag Sean Rinn. Tá mí deir cóscór ríist an gahrú out a dó cúteig. Le dó cúteig. Agus ifir hochta fágan na parca sin Ronan O'Connor, Evan Maxted a sig an áit siúd. A cad é mar Cúlín ag Rinn. Dó cúteig an taobh. Nómad go le fácan sa. Nuair dá nó cearna. Counson a methe isteach ach a ríist ar fórí le limna deaghaing díreachtaí ar stréach a siúd. Agus, well, Shelf an rud is táchtaí. Ní bheith mór an am cútah gortain ar bhach nómad sa chéad le. Agus Shelf an rud is táchtaí. Tá sé an bhór an átúil ag an glár an pass. Begáí nómar cach ag a deire déint go maith Ronan Keane.
Fósadal Cosantóir Shahitá Shanson son ag cían pass Sláine Stock ag Roada ag a Dara agus Dénta go mahan son ag Pierce Connery and Coolbar Will Kalish Neil Dern Raitor Fé bhrú atá siad stigan son ag Glanta ag a Dara an Glana gan a bheith úntaach Ní bhaid Wayne bhfuil séir na séasca ag Dara na himmartha well jo tú ceann an his mar gur raibh Slascé má imethe síos búilt an son ag fear liminí agus tá seansan is ag Conor Whelan agus an seascan ómad geall a bheith caite. Cím Terence Fahy híos fuam agus an coméir go bhfuil sé sásta go bhfuil seansan is ag Whelan. Ach cuinig cail sin buile Éirica agus ní puc séir éasca é seo. Tuáile teachta seach an mhuir ará ná bach leis an tuáile. Agus well sé chuúlín go dtí só tróna ag fear an gatabáin sné Whelan. Seo beidir an deis táchtaí 10 second go ná an fácathe. Iirecht Conor Whelan in náir ach ag casa agus ar fóríl agus be sé dí leis na seansan leis héin. Na ceann tá caiilte 3 nóma damcútah gortathe. 3 nóma damcútah gortathe díreach fógran sa má se ag seansanna ón dáhéhann pocamach sin tóca go mar fear liminí sínt an son. Cuoine go bhfuil Sturm Catlína teachtar madnach ní lainge Cuoineh Catlín agus stáidseach an slitter agus fear chóra Catlín beidir aáilte isteach san immert limnach le Shellah an Countsa here ag David Fitzgerald an Muira rá Haran Lína agus puck slasa eile an son atá ag an chlár agus well tá chéad nómad an namchútah gortathe caite an chéad bhát eile an teachtain se chuing taistelóig an chlárdaí Parky Cuíomh Casa siad le Corcaig agus bua éasca go maith is cosú letá Corcaig trónónar Fort Láirge agus madidir le limnach be siad san Somália le Tibredár na stíthe dé hínach ní lainge Cuoineh Arnína se chuing Gaingin is ag fear na secondí Derna an son Jack O'Neill leis a buck slasad an chlár smachta go háling an son ag Sean Rinn for sé cúlín maho cíanamh tá Tarrant Cinta dhéanamh bontá seo Tarrant ag an réitor sean son ag Michael Collins Níl scór ach tá buile séir ach inis tá breúir Conor Whelan tá buile Éirica caiilte tá buile séir caiilte ach Whelan misnach caiilte sinníon ceist an buile séir seo gan a bheith róheachar ach tá seansan is aige iad a chur cúlín chun na maithasa agus nómad agus 5 second na mar sin fácathe in leithe da nó cearna sé cúlín tróna go dtí seo ag Conor Whelan agus an count san a methe staach sin an count is táchtaí ar fad Conor Whelan le scór má heile don chlár an dá count arna go Sean Rinn agus Conor Whelan agus iad gafa cúlín chun tosaigh Shellah an rud is táchtaí is ag brú tríd an son tá chlár tá Shellah ar nasin is go 2-6 le 2-5 ar an áitiúil chun tosaigh Sean Rinn leis an pass seachtaí Ronan Kilroy seansa go beidir a cúlín well ní bhaid sé cúlín ach jo sé a bhuiile séir na cosa glan buinte agus iirecht eile an son ag Conor Whelan réitor dul seach chumach an leabhart le fear an chlár an tamig amach sin ins na secondí Dernach an sa agus deis úntaach eile ag an chlár an fearspáir sin na híine amach tá carta buile nacht an son ag Kieran Regan ach níos táchtaí 9 rud eile seans ag Conor Whelan le buile séir gá chúlín a chur idir na fórna. sé ceann go dtí seo deis ar an seachtú ceann an count son ordathe búilte tóiste go maith Haran seasnán an son gá ceann na stiigi chéile ag an chlár agus ag Conor Whelan agus iad gá chúlín chun tosaigh ach sin an bhearna is contortaí cúpla second fós le dul immertáin eile dar an réitor an Ross seasnan son chun Shellah an bhfuil cúl in an de limnach an cléthe bhuachan nó an seasaigh an chlár an fós sinníon ceist tá Shellah an son tá clúdach má agus an adóg dhearrig sétan sa in réthe da nó cearna an chéad bhhabhta búite ag an chlár cléthe Harbheith tangamhach tailte có ag a deire ag an mrise
Bhí limna gá chúlín contosa gá cúlma ag Michael Collins ag túsan darla agus an son cúdar cúlín ar a cúlín go deire a cúlíní maithe ag go deire ag an chlár Sean Rinn agus gábhhuiile séir ag Conor Whelan a thugan bua de gá chúlín don iarán áitiúil. An scóir dearna chun an chlár dó a 7 limnach dó a 15 bua maithe ag an chlár. Rá dúra cláistigh seach sa leir deisianis ag limnach agus ag Dara Fairland agus an countsa Haran Chasnán an chéad scór agus na Cóir Park an captain Ronan O'Connor ó irtar an chlár an bhíochail an passamach go fada le Shane Woods, Seans Woods sár cúlín an son tucha uigan ish tána cosa an son ag Niall O'Farrell passamach tin clíán deisian so beidir an chlár cúlín countson imisteach sa líon tán ag Michael Collins. Hain limnach an son agus an countsa bailithe go háling howlig ó Shane O'Farrell féhrú an countson curhisteach agus na muir ag Farah agus Haran Chasnán. Ríist contosa an son tá Ronan Kilroy féhrú Ritar ag scuile leis beidir bhfuil seans an son ag Owen Gunning an countsa go maran son ag Gunning Haran Hayes a dul arú mar cholúdar an son tá Ronan O'Connor Hayes ag scuile leis ag countson iirecht ma agus iirecht Haran Chasnán an chlár teacht a ríist. Niall O'Farrell láidir seans éis chun son ar cúlín aige Roéisca ceisnan Mikey Fitzgibbon ach an ceansan ag titim gar beidir bhfuil seans an son ag limnach ar cúl smachta deis cúl oscailt an son ag Oisin O'Farrell leis an clár scóir de bheile smacht go háling an son ag an lán tasí sinna Jack O'Neill passamach tin clíán Sean Rinn seans an son ag Rinn dúrach Haran Chasnán bhí ceann mat seastan son pasúntaach ag limnach deis ar cúl eile an countsan na mitheisteach agus ag a deire caiisiad a bheitá ach pass glán a mithir strégus tá seans an sá ag limnach fearlaistigh tá siad a glóir cúl agus tá an cúl aimsethe glóir Niall O'Farrell pass amach an son go dtí Sean Rinn for sé cúlín meas chéad le deis an son ag Rinn sin ceann mar ganach des sí an son Shane O'Brien agus tá fear gan aingen aice leis an son sin ag David Fitzgerald seans ag Fitzgerald sár cúlín ag Fitzgerald tosí amháin sin é Michael Collins for sé cúl agus cúlín sa chéad le agus tá seantanis ag Michael Collins ar cúl eile sár cúl ag Collins seans ar cúlín hain na hógant an count an a meisteach sár cúlín ag Niall O'Farrell Collins an ag Farran chlár agus i brín sin amachtómh seachadtí Ronan Kilroy seans agus siúdar cúlín díreach Haran spot a dubh an son Jack O'Neill agus an count chuirtíos ag nó O'Neill tá oscailtí an sag an chlár Jack O'Neill sár cúlín ag a deirige ní raibhrú tarna seans aige Coughlin an count an a meisteach sár cúlín an son aige Lanshe agus ag Sean Rinn féhrú iirecht a tactaisteach uig an count an a meisteach scór an cléthe ag Sean Rinn